tóir. Karibu. Sawa. Sawa. Meze neza. Janita ari hehe? Nyishura ari he? Niwe ndondera. Ari ngaho mu nzu. Mumpamagare. Ani? Ani? Hari umuntu akurondera. Ntiwova muri iyo nzu, rega hari umuntu akurondera. Chérie. Chérie. Ah, Nari ndakumbuye. meze neza. Urubahuka uko nyene mu maso y'iwanje jewe. Nubaha iki? Wari umugabo wewe. Nubaha iki? Nari bwambare ngo mbegwe nk'uko. Ko bigutangaza cyane. Icara hajya wari wicaye. Uriko uratangara utangara uri kurihweza wewe wiraba. Uraba ukuntu wambaye. Ubona uhwanye n'uyu. Murabe kwanza ukuntu yambaye. Mugabo, uyu ni umugore wanje, sawa? Umugabo afite amafaranga. Na nyina akundwa na nyina gusa. Kandi wihutiye kurongora udafite amafaranga. Wari kwihutira kubanza kurondera amahera. Kandi uwukurusha ibijumba agutwara imbwa. Chérie, twigire. Bikaguhangana niyo mbari nk'uko. Masabo. Mana yanjye. Wabonye ko birabera hano. Nturire. Niwamwirereyeko. Aragiye ava agaruka acazanisha cucu yakira. None wabaye gute we? Jewe ndimbwa jewe. Nini yabivuze uri ngaho? Na niko famushizeko. Nari jambo nari mana yanjye. Vyemangera uko nyene nta kundi. Arangaye, aransuzuguye, umugabo nka jewe ngo ndimbwa. Nuko arakugaye kuva kujya gushaka kujya nyuma. Yamusubiriza mwa. Uri hano. Arangaye, aransuzuguye, umugabo nka jewe ngo ndimbwa. Yemwe yakugaye kuva kujya gushaka kujya nyuma. Aca musoma uri no ngaha ubibona amaso yiwawe. Ni nivyabereye hano. Ni ingorane ku isi kweli. Ni sawa. Iyi si turayiremereje, ni sawa. Iyi si turayiremereje, turayiremereje. Anita, uyo mugenda muterurana agufatwa ninde, Anita? Maba mabati. Anita, we nta mugabo ufise? Umugabo ni iki? Umugabo adafise amahera n'umugabo nyabaki. He, turagowe. Ure warusuye afise? Eh! Mwitegereze neza. Ubona hari aho ho bahuriye n'amasaba. Ubona hari aho bahuriye. Afise amafaranga. Eh? Uranyishe, Anita. Wari uheruka kubona mbegwa nko kujyana. Nasubiranye vya bindi by'ubutamakazi hariya. Wasubiranye, uraberewe. Ndambara ibutura, ndasohoka, ndaryoherwa mu mutwe, ni mu mutwe uca ubibona nawe bya biguturiye hariya hariya kwa Masabo. Anita, ndakubwira ikintu kimwe: urya Masabo n'Imana yari yaraguhaye. None se Masabo mwarahukanye, byagenze gute? N'Imana yari yampaye, unawe yazanywe na shetani. Ntitwavanye, n'ubu turi kumwe, ariko ntivyo ko nja mu rukundo n'abafise amafaranga. Ubu umucamo umusiga mu nzu? Haba umugabo wo mu nzu, hakaba n'umugabo wo mu mufuko upo. Anita, reka ndakubwira ikintu kimwe: uyu urashobora kubona afise 100,000 no munsi, ejo naho hakaba uwundi afise 200,000. Bisigura? Wabyumvise ibyo nashatse kuvuga. Masaba uriko uramuta mu nzu ngo uriko wirukira ubu bwana bw'ubusore buto buto ngo nta mahera afise. Ariko urabona ko turi Majuto ni mujukuro. Umviriza ndakubwire wa mukobwa we, nimba uri umukobwa, nimba uri umugore, ntavyo nzi. Amafaranga nta kintu na kimwe adakora. Nubwo yaba uri muri Amerika, arashobora kuza akurira indege akaza. Kundondera rero nawe ntutwinjirire, urabe iby'iwawe bikuraba, ntutwinjirire, komeza ugende wari ugiye. N'ubu uri muri Amerika arashobora kuza. Bien None sûr. ufise ikibazo nyabaki canke urafushe? Nuko mberewe waryoherwa ndi muri burya buzima. Canke nawe urashaka amafaranga? Jewe ndi umugore kandi w'umugabo niyubashe. Ikindi naco ntene ngomba ndaguhanure, ubukene niba uzogutuma ukora ikintu utokoze. Ni nkuko nawe wa mugabo we, ni nkuko hoza uwundi akurusha amafaranga, ugaca usanga ntambira kaje nawe aramutambiye. Uriko uranyumva? Ariko namwe abagabo, sinumva wongene wofata umugore w'umugabo ugafata neza, ukagenda ugatwara uwo bikubwira wowe uryoherwa. Ariko natwe abagore nitwewe twitesha agaciro. Ufise ikibazo nyabaki wewe wa mugore? Natwaye umugabo w'iwawe canke Masabo uramushaka? Genda umusange muhira, niyo ndamusize. Kumenga uriko urashuha, uriko urashuha, ushuhishwa niki? Canke urababaye? Urababaye, wambonye kuva ku kuguru gushika ku mutwe, nivyo bikubabaje? Genda wubake urwiwawe ugwatwe na Masabo, uruturekere. Ariko ndagutahura, natwe abagore turitesha agaciro. Uritesha agaciro iwawe, twe na Masabo utureke. Ama Masaba ngo ndamukeneye jewe. Wari umushaka nawe, kumenga uguma umuvugira, ubwo uri umuvugizi we canke uri nyina canke uri mushikiri? Nta kibazo, Anita. Fata. Gera impanuro yaguze. Iyo mpanuro uragenda uyishire abiwanyu, ntayo Sigaye nagusaba. tukuza iminywa, ugatukuza iminywa. Reka na warose. Wabonye n'ibindi. Fata inzira iriko irakujana, urebe kutwinjirira. Akandaguha akanda akaguha aka womara umwaka urya ibyo ushaka. Muraragishingasha n'ibitabara. Uje he? Kuva mu gatondo niyo ukiza, uca ngo winjire he? Ntiwinjira ngaha n'ukuri, ntiwinjira, ntiwinjira, ntiwinjira. Uriko uhangarana. Wewe nyene uvuye iyo uva kuva mu mazu w'agatondo ku murango, umugoroba ntihuje kweri ngo uce winjire. Wewe uri igiki ngaha muri ibi? Ah, ico ndi cose. Ariko urazi ko usavye indaro. Ndayisabye kwa musaza wanje. Ariko ndi umugore wiwe. None uri umugore we umugore. Kandi inzu niya nyene urugereganye n'urugo n'umugore. Namara yo gupanga muyabura yo. Warayaturiye rero warubuze ko n'ibindi uvuga, ndigarere ko ndabyumviriza byose mwasabye. None warayaturihiye. None mwarayarishe hoho? Ntiwinjira nga, sindakwemerera, sindakwemerera. Masaba Nakubajije. aramufatiye. Uriko uhangara nde? Wowe nyene ntiwinjira ngaha, nuko nabimaze kubwira, ntiwinjira. Nanjye ndakubwiye ndahinjira, washitse mu muji, inzobe yanje, amabere yakuze, uriko uriganza mu rugo rwanjye. Genda urongogwe, wiganze mu rugo iwawe. Aha ni mu rugo iwawe. Ntiwinjira rero, ushaka kuvuga ibyo ushaka gusa, ntiwinjira hano. Burya ngo wambaye ishapure, umuntu yambaye ishapure aravuga. Nibyo wowe birakuraba, wowe birakuraba, raba nibyo. Ndakubwiye ati ndinjira kuko si Ntiwinjira. urugo rwawe. Ntiwinjira. Singirana. Ntiwinjira hano. Kandi aho noharura gatatu twaca usubira ku gatumba. Harura, harura irya mbere, irya kabiri, irya gatatu. Cyangwa ugomba kuba umugore mutoyi wa musaza. Reka ibyo byo bindaba. Ntibikuraba. Nta nibyo nkeneye, Sawa nta rero, nibyo nkeneye. ndinjira. Ntiwinjira hano, ntiwinjira hano, ntiwinjira hano. Reka kunduhisha ku nkokoro z'ivyo utangaburiye. Ufise abakuruhishije atari jewe. Sawa rero, reka kongera ikibi mu kindi. Nguyu wo muba wifatira iminsi yose. Ubu ni vya babiri, turavyihereza. Ivyake. Uwo- Aha ni mu gwasa, ni mu gwanyoko. Ni mugw'umugabo wanje, ni mugwande ugwande Ni mu ata Rwanda. sinarusize nkazi wawe. Marure rimwe, kabiri, gatatu, wasubiye ivuye atari uko ubu butamu urabona ubwo butamu mega nagakwavu, sivyo? Ndabushyira kuri ndiri bugororoke. Ubu urabonye ko butari kuri ndiri canke ni wiwe? Naye ni nyoko. Aya masaha arageze aho wumbwira ivyo, canke n'umugambi mwagize na mushikana? Umugambi nyabaki? He. Kungayisha umuntu w'umugabo nka jewe, ukangayisha nakajya gashenzi kagahimbira. Ukangande kajya se agashenzi? Uri umugabo wo mu nzu ujyana n'umugabo Aha no gutabura. ujyana n'umugabo Aha. wo mu mufuko. Kazibe kiropfa, aha no kumomora jewe. Kwanganye iwacu urabizi. Dusubire rero ntware muhiri wacu kumeza ubu ukanganye. Reka sha nigire kwiryamira, ndarusha. Uja mu nzu yanje iwanje urashobora kunkorera ikintu nka kijya, mugasomana mu maso y'iwanje. Ujya n'umugabo wo mu mufuko, nawe uri umugabo wo mu nzu. Singarutse none. Urasubiriye, aha no guhonyora burya ntufyine. Umanyara. Aha no gutsirita. Nsirita vraiment, nta kibazo. Usibondera ko mushikawe si sawa. Nturinde unsirita, nturinde umponyora, nturinde unkubita. Wankuye muhira nkomeye, bisira nitahire, ntori vyanje ntahe. Genda. Hanyuma Ukanganye. mushikawe. gitanda nahora We ndyama. ureka kubura indero. Basi Arayisigaramo, No arayisigaramo. bugufi nk'inyundo. Nyoko ni muremure waramushize mu nzu. Nama ndakubwira. Umwirerera kwaha azobaza no Kunsuzuguza nk'uko. Ndabaza arasigaye. Basha. Yemye. Niba sigaye azogutora ngaha. Nibaza ngo je sifise aho mvuka. Genda temba. Ndagiye ugumane na mushikawe. Reka kumpagare, reka jya nakubwiye, reka. Umviriza je nariko ndafyina, nariko ndafyina ntabwo je nshaka gutaha muhira iwanyu. Ni umugambi mwagize na mushikawe. Chérie ukuri ntugende. Wagiye umugambi na mushikawe? Yatanguye kubimbwira nawe bimbwira nyuma nivyo mwavuganye reka rero ntahe ndafise muhira. Chérie ryari ishavu. Ryari shavu. Ico binyemeza ni giki? Ko na mushikawe yabivuze. Oya chérie nukuri kw'Imana ntugende. Ukuri ntugende. Ubu urabonye ko ndi chérie wawe. Ubu ntusubira kunkonyora. Mugabo urazi ko ndagukunda. Reka noce mbaho ukuntu noce mbura ukuntu mbaho. Kuko ndagusabye imbabazi. Sibyo subiza ijambo. Ndagusabye imbabazi chérie. Ntusubira kuntuka. Sizobira. Ntusubira kundera ko mushikawe. Sizobira. Sawa. Burya nanjye ndagukunda gusa. Nyene ni handi bipfa gushika kubera urabona ubukene turi. Haguruka rero. Iyi ntwari isakoshi iri. Niba ushaka kujya kumfasha. Uzosubira unkankamire ndasha nkankamire. Nzosubira. Nige narongowe. Yo. Warazi ngo ndakanga. Jewe nta umukobwa wawe. Aha. Asha, azokwicarako umuta azowuguha uzowuca werindira. So nukuvuga ngo reka ndaguhereze kwanza pole sana. Umeze nk'umuntu yafishije. Ujya umaze kubura uwo ukunda akagenda hanze akajya kure yawe. Nta hantu na hamwe uba utandukaniye n'umupfakazi. Aho umeze nk'umupfakazi. Vava, pole sana. Birasanzwe. Rero jewe Tarasisi nabonye neza yuko burya urugo burya rutagiramo umugabo ni nk'urugo rutagiramo imbwa. Abana bose bashaka kwinjira indani, mugabo ubwo rugo nimba harimo imbwa abana baratinya kwinjiramo. Bisigura yuko urujya rugo rwawe nta cyubahiro rufise. Ngo kwanza ngaha kwanza unyegere. Hegera Tarasisi, hegera Tarasisi, uramutinya Tarasisi? Ego mama we. Kurumva rero jewe rero Vava nari niyumviriye yuko utoguma wenyene. Ingene yagutaye aragenda hanze ajana n'undi mugore, naje ko noca ndakuba hafi je Tarasisi, nakuba hafi Wewe. Wewe Tarasisi wewe. Jewe Tarasisi simona nifuza yuko umuntu aguma ari mu mubabaro nangere. Ndakubwiye ko ndi mu mubabaro. Erega burya umuntu arashobora kuronka injya, umuntu arashobora kuronka ivyo yambara, umuntu arashobora kugira, mugabo ugasanga hari ikindi kintu ubuze. Nivyo ko kuri mwiza, mugabo we nka mu minsi iri imbere ugiye konda nk'urushinge. Inde. Eh. Amaboko ndayafise yo kurondera. Ndakurahiye mukuru kw'Imana je Tarasisi, je Tarasisi utamaye ikazi wawe ugiye konda nk'indumbako. Sikizima ari ndumva ko baziga. Sawa basi, okay basi jere ndakubwiza ukuri basi je naragukunze, ndavuga ati ntogo muri wenyene, je t'aime et je t'aimerai. Ukunda nde? Wewe nyene papa. Jewe. Nkundane nawe Tarasisi. Bakubera. Nzoka ndubesha abakobwa bose yo ngaha mwikazi. Apana jewe. Vava, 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 umviza, vava mukuru kw'Imana, vava. Urabizi inyama ko zabuze, je nzora ndakugurira inkoko. Uko kuwa mbere inkoko, kuwa kabiri inkoko, kuwa gatatu inkoko. None we ntuzi abagore je mpora nsumira. Nibajyanye na pana jewe. Uzogenda usumire. Yesu we yaramusigo. Selma, karibu rero nta kibazo ngaha mu Urakoze. Bana wisange harezi kabisa. Wanaheruka kera urabazi ko twaherukana cagiye. Bose ibintu mbona bigema byongerekana. Iwanje ibintu biguma bigwira. Kandi ngo ibintu bigiye ibindi biri. Ntubizi none? Yego boss. Ni uko uwo mugani bawuciye. Ibintu bigiye ibindi biri. Hari ibindi byinshi utarabona wowe umaze kubona utuntu duke cyane. Wowe umaze kuza ngaha honyine. Kandi wangu warakoze kunyereka wa mukobwa. Aho nyene rero boss. Kwanza wewe nurya mukobwa. Mugizi. Kubera nasize akarere n'amasuku agira neza. Ndavyibuka. Umva ndakubwira. Ubu jewe nujya mukobwa. Ujya yaramfiriye umutima wose. Yawuhereje iwanje, byose byararangiye. Kajya kagabo kiwe nta mwanya kigatako, umwanya wose ndamushakiye tuba turi kumwe. Bosi, we ni impamvu wenda kwemera uwo mwanya wose, umwanya wose muba muri kumwe. Jewe sinkina n'umwanya, niruka n'umwanya. Umwanya wose muba muri kumwe. Umwanya wose nshakiye, mfa kumuhamagara kuri telefone gusa, aca ariruka. None utetse kumushyira kurya mugore mu nzu cyangwa ni kumufyinisha gusa? Selemani. Sawa. Jewe simfyina kuko je sindi umwana, mugabo ikintu cyo kumushyira mu nzu nacyo ndabona neza. Kubera iki? Je tuba turi kumwe gusa twiryohera, naho icyo kumushyira mu nzu nacyo mbona neza, kandi nta n'ikiri muri porogaramu. Kubera iki rero, bosi? None wowe wamushatse gusa ukora ibyo ushaka, aca agenda. Oh, ko nyene niko bimeze. Erega abantu bafise amafaranga ntibaza bapfa kukwega. Ujya ari ku mugabo, burya naho ubona ndamutora, burya ari ku mugabo, nuko nyene biteza kugenda. Mbehoho kutaroretse kuza kundama? Bosi, yagakaza we nubizi. Sha, uno munsi vraiment tuza tuje gutembera ahandi hamwe nigira kujana ca gihe. Bosi, ubu nyene ca tugenda. Eh, urabona hariya sinda nakuzimana naho nganda kujana hahandi hariya. Bosi, ahubwo watevye, ndahega ndahebuse hahandi. Ubona we n'ibihe? Chérie. Chérie, urwaye iki ariko? Mutuma amazi. Bwira umuzane amazi. None chérie, urwaye iki ariko? Malariya? Nivyo biharage bimoteye nabi. Ibiharage? Chérie. Chérie, tuje kwa muganga? Tuje kwa muganga? Naragiye. Waragiye? Wari usanzwe uzi ko urwaye malariya? Nta malariya ngo. Urwaye ibiki? Ndiye mu ngenzi. Uvutse gute? Mvako! Ndavuze ati mvako! Ko nzi neza neza yuko jewe duheruka kubonana, sawa? Haheze hafi amezi 3 tutabonana. Ko ndizera neza yuko kuva utangura iyi ngeso yo gukobagana ntiturigera turyamana. Ariko twararyamana mu vyiyumviro. Umviriza, amakosa yose wakoze narayihanganiye, ariko gutwara imbanyi mu rugo rw'iwanje atari rwanje sinshobora kubyihanganira. Imyaka ingahe tubanye warase kumvyarira, ubu rero harageze yaho utwara inda, kandi inda y'undi mugabo. None ko twari dukenye, wagomba she ntwara inda umwana tumurereshe iki? Ubu rero uca utwara inda y'umugabo mutabana mu nzu, sawa? None sinazanye amahera tukariha inzu, wagira nayacishe. Umviriza, marure rimwe kabiri gatatu, utuzigo twawe wakuye mu nzu watwaye. Urampaye uruhusha ko nta Mvuze ati mvira mu nzu ugenda, tora ibyawe usohoke ugende. Genda ubinzaniye basi. Ngiriki ngiriki kwa mama yangu. Burya rero uragayana. Tora utuzigo twawe unkurire mu nzu tware. Ebana ufate neza. Ngiriki? Mvuye mu isima, mvuye mu nzu y'impanga. Ebana ufate neza. Wambe ngenda muki uba mu makara. Sa tora rero ibyawe uge umvire mu nzu. Wagomba mbyara umwana mu nzu y'impanga. Erega indifise nyene. Raba ntagende anyivye amapantaro. Genda uvyirabire. Murabizi na nyemwe. Tora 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 tora. Wari ufise amapantaro. Sohora, genda kirofa. Ndagiye, ndagiye. Ni inda y'umugabo shashe. Urumva rero jende umuhimbiri. Ngenga umuvyeyi w'abandi neza. Inda y'iwanjye ni iy'umugabo afise ahantu afise icyo azoyigaburira. Genda. Wibaza urankanga. Mbe nyene uhavura inzara nanjye ndagusigire n'2000 bingana. Ushaka ndaguha? Nshaka ndagwanga haranagusaba. Ntayo ugomba. Amafaranga ukura mu myako. Imyaka uyiye. Ubuzima bwo kubaho nk'uku naburambiye. Ugenda uri kumpa amafaranga je nayagusaba, cyangwa ushaka ko ngenda ndakurambye makofi? N'agahimbo kagufasha. N'akanyoko kakunyoko. Sinasumukaje, reka ngendesha ngiye ku mugabo atari akagabo. Nayo majambo yose nta ikinyogenda. Genda. Usigare mu Genda, genda. Genda. Ndazi kuzoza kunsaba. Asaba nde? Jewe. Nyewe. Bagusaba imyaku wamukoshiwe. Kantera imyako, niyo mpamvu nawe ngenda kurondera nkabura akazi, ndakarose nawe nkabura n'500 yo kugura ibijumba. Masaba mugana we wamukunda ntiyagiye ubwa mbere uramureka, ntiyagiye uramureka. Nyine nari nzi ko azokwihanura. Yaragarutse mama ageze yaje bagenda kumwinginga, none rawe. He, ego kweri, mu rugo rw'iwanjye nye ninda. No musi urihagaze. Erega ye yararengereye ninda nayo. Sha mama yangu. Gusa nirenganiye. Karibu. Mama wanje, muri ugiye gushwanira ngaha ni mu rugo rw'iwanje, ni ukuri jewe ndagusavye. Mu rugo rwanje dupfuye dushwanira mw'ibarabara, ariko mu rugo rwanje ndakwinginze mama wanje ntushwanire. Ndamutsa basi. None wewe ubona buri munsi, none ubona nzokwama shwana kuri iyi si? Oya, ntuzokwama ushwana, ariko urazi ko dufitaniye ikibazo. Mba dufitaniye ikibazo ndakubonye. Je nukuri umbabarire, n'umugabo wanje nahava ataha asanga turiko turashwana. Ni ukuri sinzi gushwana. Reka kugira inama. Urya Tarasisi ni umuhemu, ni indyarya, ni umuhimbiri. Sha. Ngomba ndakubwira ivyambaye ko nawe ntibizohave bikubaho. Tarasisi ubufaranga bwanje bwose, imiceri yanjye yose nimbuye ndagurisha. Byagenze gute? Nta mupfakazi wo kuri kano gacimbiri n'umwe atari kararira Tarasisi yariye amahera. Yiyita umufubuzi, ni umufubuzi w'amahera basi. Ni indyarya, kajya karimo ikiwe gasoza nayo wabitse munsi y'imatero urayakurayo. Aho none ko je mpora mbona nzanira akama amahera, burya ni ibintu vyinshi vyinshi bifise nawe na Tarasisi, none byagenze gute? Nanje uje ntakwereka ibyo mfise mu nzu, amakado yanzaniye, impuzu zibe yampaye zirarenga. Muga nge nagiye nyeretse munsi y'ikirenge. Mwana wa mama, wowe ugifise umugabo ntiwubake kubera Tarasisi. Imivumo y'abapfakazi niyayikira, Imana ntizobizi guhana. Nukuri ndagusabye, nyumviriza, ndagusumba imyaka, ntuzuhure nkayo twahuye, ntuzuhure ihene n'ibiziriko, ntuze wikure mu buzu ngo wabonye umugabo. Ujya n'umusi umugabo n'ikirara, iyo ituma atarongora. Niba atangira guhinduka uzobibona. Icyo ni ugusaba, ni impanuro ya gusa. Reka na Tarasisi ubuhimbira afise burarenze. Ariko ndakubaza ikintu kimwe. Ndumvise n'ukuri ko ari umuntu mubi, jewe ubwanje namaze kubyumva. Gusa nshaka kukubaza, burya ko wambwiye ko arwaye umugera, ko wamwanduje umugera, ibyo bintu nibyo cane ibyo ushaka kumva? Ubona asa n'urwaye umugera, ugutuka nagutorera. Nashaka ndakubwira ikintu gituma ndakwaza, kubera nuko naramukunda Tarasisi, n'ubu ndacyamukunda Tarasisi. Mugabo ubu bwayakoze, reka njye ku matwi amarira y'umupfakazi, Imana irayumva. Cyane. Ni hatari gusa, by'ukuri numva ari hatari gusa. Urakoze kundemesha yuko utarwaye. Hama nk'umuntu mukuru w'umuvyeyi, kuko baca umugani mu Kirundi ngo nyamubura ikimuhanura niwe nyamubura ikimuhamba. Aho wambwiye numvise nawe ubwiye ko uri umuvyeyi ngana n'abana b'iwawe, nubwo byashitse tugahora mu kibazo nk'icyo, sinoreka kumva ibyo umpanuye, kuko Bibiliya iravuga ngo murabe ibyo mvuga, ntimurabe ibyo nkora. Baca umugani mwana, inkoni kubese mukeba uyirenza urugo. Urabyumvise? Inkoni kubise mukeba uyirenza urugo. Ibyashikiye sinshaka ko nawe bigushikira. Uba ku rugo rwawe. Ukuri murakoze. Yo nsanzwe nta n'urugo mfise, ndi umupfakazi. Mugabo uba ku rugo rwawe, rujya ruda ruvyimba ku mahera y'imfubyi n'abapfakazi, hari igihe Acha. Ntacyo mvuze. Ubu nyene ubu ugenda ndanamutelefone ivyiyumva iti ku buryo wabona ko nuko wambaye inkoni navyumvise ndanamukonkome ufa. Nyarutse ahubwo nyarutse bigishushe. Kare bavuga ngo ubisambuye bamukuza imbere, ariko wamenye kubera umuvyeyi. Nyarutse umupfa w'imbwebwe imyobo ugishushe. Shira amenyo ngo wisherisheri ivyiki mpa amahoro, ndakwiyamye, mbabarira. Nje ndi umugore mfise umugabo kandi ndamukunda, ndanamwubaha. Ndakwiyamye, nta mpamvu yo kugendana n'abahungu b'inzererezi nka bamwebwe, abagabo batazi ico bamaze mu buzima bwabo. Ntaco maze nyene na nivyo wamaye bisigura iki? Bisigura yuko uza urafata abapfakazi n'imfuvyi ubafata nabi kugira ngo uze uranzanira jewe. Ntabyo kumbwira ko unkunda. Ndakwiyamye, mpa amahoro kandi ndakwiyamirije, unyibagire. Nimba noneho ufate ko byabaye byose tutigeze tunamenyana, ufate nk'uko utigeze unambona mu buzima bw'iwawe. Ntunzi, sindakuzi. Naho tuzohura mw'ibarabara, uzoce hariya umenye ko ndi umugore w'umugabo. Unyubahe nanjye ndakubahe, twubahane. Nta migendere yawe nanjye nkeneye, no ku mbuga y'iwanje sinkeneye gusubira kukubona. Sinkeneye. Ndiko mvuga menshi, ndayavuga nyene. Ico gusa ndakubwiye nico nyene, nta mpamvu yo kwirirwa ndatera n'amajambo n'abahungu bimbwa b'inzererezi gusa, ibi birofa nyene vyaho nyene, utagira iyo uba, utagira n'iyo uva, ariho ugenda ariyo mpamvu ugenda urararaguza aho ubonye hano hose. Wowe uri nk'imbwa. Imbwa niyo yumvise ahantu hanuka iguma ikurikira ibebezwa ibebeza ugenda. Uko ubonye ubu urakurikira, ubonye ubu urakurikira. Imbwa uri imbwa, uri imbwa, ndabikubariye. Nta mugore atukana. Umugore adatukana n'uwo udafise umugabo. Ufise umugabo nawe aratukana kugira ngo aheshe agaciro umugabo wiwe. Mama hora, ndakwiyamye, toka shetani ukoko na balala ko na busutwa bwako. Sinkeneye. Umva, umbroke nanje ndakubrotse ubu nyene, na nimero yawe ndasufye, nawe ufute, niko ntari busubire inyuma ngo mfute ibyo twagiye turakorana je nawe. Ubundi ho naba nabirangije. Mva ko shetani nta sinkeneye n'iryo ntabyisigura. Ndagushimiye ngira uvuka mu wumva kare. Hewe, je ndumva nubwo urutwe rwanje runtiba rurimwo amazi. Ntubona jewe n'imyaka mfise, nzomuhumira ku mahera yiwanje, nzomuhumira. Okay, urakoze, ariko mugabo umukozi yariko arateka, uri kugenda ufunga. Hoya shango, ngo njye kureba imiceri ari aho, wibaza yo nayibikira nyene. Njye kureba ibito biri aho ko baheje gukuramo ntuze. Mana, urakoze kuntabara kare, kuko n'ubundi narwava ndanasambura. Karibu. Chéri, karibu. Waroroshe. Karibu. Chéri, waroroshe. None ko wari uriremeretse n'ibintu byinshi harimo iki? N'utuntu nzaniye? N'isakoshi zibamo. Cyangwa n'utuntu nzaniye nyene? Je numvise umengo biraremereye cyane. Ndakuzaniye basi hajya gusa. Ndakuzaniye henshi. Uzi n'ukuntu nari ndakumbuye. Nawe ukuntu usigaye uremereye. Mama we, usigaye ugiye iki? Bijya uwo ngaburi. Gusa ugutagata no kurenza kweli. Oya. Chéri, nawe uzi ukuntu watagase, mama we. Ndashima nyine. Urabona rero kwishyira ku mwanya ko ari byiza, niyo ndakubwira. Papa. Mama we, sha, ibiro itoni 2. 2. Sha, nta ngorane vraiment, je nanje ko ndabishoboye kuguterura kabisa, gusa muri None sambona yase ntazo gushobora. Ntuzonshobora, uzonshobora. Ahubwo ni ukuza uragabanya ivyo birungo, tuze turagabanya. Ahubwo si. Urabaza kuja ku munzane ngo wipimishe. Ahubwo sinzogabanya, nzongerezako. Shatse ijya nkoko ugize iminsi ujya kwera, ubuze uragabanya kabisa. Ubu nshaka. Yereka bizova bina nawe guterura, niyo mpamvu ndabwira ugabanya. Ubu nshaka amagi yonyine. Amagi yo si ikibazo, hano mfise iparete zishika kuri hafi 10, iparete z'amagi. Ebana, wowe uzojya ushaka, ibintu byose birahari. Sawa. Gusa ingorane ni imwe gusa, nzoheva nanigwa kuguterura kwera, wazi nani nyene nkunda kuguterura, bizi nanje sha umunyengo uzoheva uhomba kwera. Aya nzorege. Sasa amakuru yawe none? Je ni meza. Umeze neza? Meze neza. Niko utambwiye ikirimo hajyanye kuje n'amashakoshi. Hajya. Umugabo Canke n'ibikado byinshi wanzaniye? Umugabo yanyirukanye nje kubaha. Umugabo yanyirukanye nje kubaha. Ufite umugabo hapi ari kuguma hariya, yokwirukana gute? Burya umuntu yarimye agatera abashaka kwimbura. Ushatse kuvugira? Fise inda ya. Sha rero. Nushiye wumva ko urushe. Banza wicare ngaha rero, singoma ndakuretse nawe umwanya wose. Nushiye wumva indugumba canke niho warikundira kuko mfise ikiri mu nda ciwawe. None ivyo nivyo twavuganye? None genda ugumane n'urya mugabo, none inda ntuzoyivyarirayo? Je ivyo twavuganye, genda uzoza uraza kundaba. Arera inda atari gwiwe. Umwana uzomuvyarira harya, nzogufashiriza hariya, nta ngorane. Hanyuma ace yitwa ni umwana wanje. Genda hariya anyi, we ugende, je nzogufashiriza hariya anyi, none sindabikwemere? None ntuzi ko hano ndagufasha? Ntubone nje noroshe. Ntuzobura ikintu Simva gutunga. aha, ntubone nje noroshe, nakorohe. None ivyo nivyo? Ntitwagenda nuzi ko ndi ku mugabo? None wanteye inda ushakiye, wambwiye ngo ninakuvyarira uzompike. Ubu rero ndaje, tugumana aha, ntubone naje noroshe, umwana ni gwawe. Kwindana kwanje koma hasi. Ivyo rero nivyo nashaka. Koma hasi, nta kundi turi bubikore. Ivyo nivyo nashaka, aho uvuze nk'umuntu w'umugabo abushitse. Ahubwo wari kuca wishima ukavuga ati tugende ndakugura indi shopping kubera ko hari igishashu nzaniye. We Masabo, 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 vyuka, nta mukene aryama ku murango, hama ngo mwiteze gutunga muryama ku murango. Umviriza rero, umva n'amajambo menshi anzanye ngaha ngo nje kukubwira ngo ino nzu ndayishaka, kandi n'amafaranga wari umfitiye ngoma ndayakugabira. Umugabo, none ucuza kunyirukana ubu nyene? Sinkeneye umugore wawe yirirwa yambara neza, akambara akaberwa. Mani, urazi ko usigaye ufise umugore yambara neza akaberwa? Ni gute umugore wawe ashobora kwambara ijipo nziza, ikanzu nziza, mukimfitiye ideni? Ega birashoboka akaba zigarurirwa n'abandi bagabo. Ivyo navyo nkeneye kumenya. Ikintu ngakinzanye ngaha ni ukuvuga ngo nkeneye inzu yanje, nta A, nta B, nta C na D. Rindira ejo uzocuza gushikira. Kwanza narimbaye umuhimbira umugabo jo Tarasisi, kandi nitwa Tarasisi. Aha fata utuntu twiwawe umviremo amasahani n'ibindi byose bisigaye, uzoza kubigombora unzaniye amafaranga yanje. Gira n'ingoga, kandi jero ngaho nashishwe, nakubwiye ati rimwe, kabiri, gatatu, genda, uzoza ngaho winjire muri ino nzu. Unzaniye amakuta yanje. Abakongomani bayita ngo makuta, maela, mapesa, makokote. Uzoza ngaho uyanzaniye. Wa mukobwa wawe, panga impuzu ziwanyu musore. Muranafise n'ivyo musohokana. Sohora inzu mvire mu nzu. Ni ya musaza wawe ngaho. Masabo ngo tusohoke. Masabo, Masabo, gira ngo kuja mutu. Kure kintu cyo wacho usohoke ngaha wanze. Masabo, okay, reka ndakwereke. Iyo mwanse Masabo. Mama we Masabo. Masabo, kumbe wanjama kukiraga. He mukuri kw'Imana. Ujya abagore barihangana. So. None nimba musaza wawe yajya mu kirago wajya makuki. Yesu we. To, niyo mpamvu bagutwaye umugore. To. Nakugeni ukazozana amafaranga yiwanje. Uzoza gutora amasani. Akakobwa. No, Ishwe. Nari nambara ibirato. Hambara ibirato. Urabona ningene mwamfatira nabi n'inzu yiwanje. Haguruka man. Haguruka iyo mugize. Mukaza muraguma iwanyu ruguru. Muza muraza mu gisagara kugira gusamambuti yaje. Undaba n'ivyiso yerekere kuri ivyiso giturumura ivyiso. N'inzara cyamaze kumva n'inzara. Ndafise inzu yo gupangisha. Rose. Turajyana. Turajyana. Je nagiye n'ubujumbura ngo urafise n'inzu. Ariko mana nakoze iki? Nda nk'uwo tujaye n'ukuri. Isaha ntibyokunda ko tuduga. Kandi nta n'itike mfise. Nta n'itike ufise? Masabo, ngaho uri mubiki. Kubera ko mwiseguye amashakoshi. Masabo. Da, muri mubiki ko mwiseguye amashakoshi ngaho iri barabara kuyu muhanda kumuranga isaha nkizi. Mwe muri mubiki. Nabuze icyo mfata n'icyo nora. Habaye. Mu nzu banyirukanye. Eh? Hama ucuhitamo kuza kuryama kwiyorara nk'iyi. Sifisi iyo njya niyo. Mbese mushikawe n'umunyeshuri ntiyiga. Umviriza ndababwira ikintu kimwe. Tora ishakoshi yawe. Erega kwiri barabara nta nyungu irimo. Ko mbona uri kubona mushikawe gusa, umugore nawe ari he? Umugore se yo kuvuga. Yaramaze igihe agendana n'umugabo. Mwibanga atabyo nzi, ariko igihe kimwe nza kubona umugore aza muhira. Haciye umwanya nyamugabo araza, ibintu bankoreye batangura gusomagurana mu maso yanjye. Uriya umugore twaravanye kandi yagiye atwaye inda y'uwo mugabo. Rero ndaho nyine na mushikanje. Ubu niwe mama, niwe papa, niwe buzima bwanjye, inyuma n'imbere ni mushikanje, nsigaye jenyine na mushikanje. Umva ndababwira ikintu kimwe. Humura, Imana ifise amaboko kandi Imana irabakura gusonga. Jewe inzu ndayibamwo jenyene. Mushikawe ni nka mutoyi wanje, nawe ni nka grand frère wanje. Tugende tuje kubana muhira iwanje. Ndagusabye tugende. Haguruka kwanza, we niwe uri umugabo, usanga utanafunguye ibitugari habaye. Haguruka basi mfasha. Uraho. Pole. Tugende. Tuje ngaha. Oya, nta kibazo. Tuje ngaha tugende muhira. Imbere. Ingoda. Hobi tugende. Ne muhira iwanje ntimuhazi. Tugende. Nyaruka. Tugende cha. Hodi. Je mvuga nashize. Ni sawa? Karibu. Niko wogera inyuma cyane n'ibiki rega sininyitse. Nta na kimwe kure. Ndabona n'ibintu byarahindutse mu rugo rwanje. Niyo bavuga nyine ko umuntu adahari aba asa n'udahari. Karibu nyene, urabona ko ibintu bimeze neza. Bimeze neza, inzu yanjye wayigize gutya. Ndashaka gushikira inzu yanjye kuko urabona ko naje. Nta kibazo. Inzu yawe irahari. Narayifashe neza, urabona ko ibintu bimeze neza. Warayifashe neza? Nibaza ko atangorana. Uku niko kuyifata neza. Ahubwo unyarukiriza usohore utwawe twose ugenda. Ibisigaye nibaze ko hari ibyo wasanze vyuzuye. Vyari ivyo, ariko Gisire, unezere please. Ntabwo ndipanga, nkubusingira nanje ahantu nce ngenda. Ndagusavye basi undeke mbanze nitegure kugira ngo nzoronke nanje ahantu nshikira. Stop, geza. Je nije ndi uwo kuyerera mw'ibarabara, mfise inzu nasize nubatse igihe nagenda. Ahubwo nyarukiriza umvire mu nzu ugende. Ibyo kuyipanga cyangwa kutipanga ibyo ntibindaba. Mvira mu nzu ugende. Hari ibindi? Urashobora kuba uragenda muri hoteli basi. Ndakurindira kubera iki? Amafaranga nazanye isaha ko none mu hoteli ko nasize nipanze jewe. Ahubwo nsohokera mu nzu ugende. Iyo uwundi wari kurondera hakiri kare nawe kubaka rwawe. Nukuri ndagusavye basi umpe iminsi nitegure kugira ngo nzoronke nanje ahantu nshikira. Simbona ahantu namwe cenja, ntaho mbona. Please ndagusavye. Ivyo nibaza ko bitanda ahubwo mvira mu nzu mugende. Chéri, twarose abashitsi. Kumbe no kurongora bakirongorera mu nzu yanje. Mwoshaka kumvira mu nzu mukagenda aho. Kutari wambwiye ko twarose abashitsi. Genda utekere, we numva ivyo ariko aravuga none. Genda uture yambwiye ibyo bintu vyacu byose uzotugenda. John, mparure rimwe kabiri gatatu. Mwamviriye mu nzu. Genda utekere, we utekere hariya tujyane. Shirako amafaranga. N'amapeti yayo yarahetse. Genda utekere tugende. Iki? None ivyo ariko aravuga nuko uravyumva, ubwo namubwiye gute? Ntekere nje. Nimitwe uri kurankira kugira unyiruka. Umviriza we nawe ureke kuncanganya mu mutwe unyica. Genda. Muko. Mwe muhura n'abahungu mw'ibarabara ntimuzi ivyawe. Genda Mure rimwe utekere kabiri gatatu tugende. mwamviriye mu nzu. Ko ndashikira. Mabuja mbabarira, sindiko ndakwinjirira. Sindiko ndakwinjirira, ndagusaba umbabare, sivyo? Kandi umbabare singire ndakubwire nayo ndi kuvugana n'uyu. Wewe ntiwambwiye ko inzu ari rwawe? Bitari uko Reka ntari. kumbaza Ibibazo byinshi nakubwiye, tekera tugende. Manzi umbwire, inzu ni rwawe si rwawe? Tekera tugende, nivyo niko ndakubwira, nuko uravyumva cyane. Ndabitekereje, tugende. Nimba utakeneye kuva ngaha, turagenda. Mudashaka kumvira mu nzu, ndahamagara igipolisi nshikira kurangara. Wongera uyu n'umunsi. Mabuja, nta kibazo, reka mfatane n'uyu kuko niwe yanzanye, kandi ntitwahuriye mu ibarabara, yaranzanye. Urabona imiseze tubana simwe. Okay. Ni none kugenda wangu wabone kuma wi magara make none. Imbere, ngujya imbere. Jya imbere nawe. Ngujya imbere, genda menye iyo. Genda wangu, kata ngaha. Ntusuni, hari umunsi utasunitse rero usize utugaye n'urupangu rw'abantu. Hokigenda. Wirata gusa ngo ni ibyawe. Jya imbere, njya hehe? Nkurikira iyo uja. Nta muntu waririje, hogi tugende. Ntabwo twariza nasi umuzigo wawe nikoreye. Akira kwanza ngume nikore, akira icyo akira ibintu byawe. Ishakoshi. Manda kwikorera, umengo ndi umukozi wawe. Eh, uravuze ko utari umukozi wawe. Umviriza rero, urabona ibibaye, jewe ndatoye ivy'iwanje, nawe uratoye ivy'iwawe. Genda usange umugabo wawe. Ehehe. Genda usange umugabo wawe. Ndadukekeranya umugabo wanje ubu. Umviriza, genda usange umugabo wawe. Nta Nanjye mugabo. ndamenye iyo. Nakubariye, umugabo ni wewe. Igihe namutaba mbwira iki, ntiwambwira ko tugira twubakana. Ndiko mvuga ikirundi. Abagabo Cyangwa se b'abahimbiri gusa. Umviriza, genda usange umugabo wawe, nanjye ndamenye iyo nje. Umugabo wanje ni wewe. Wambwira iki wewe? Wambwira iki? Ndekura basi tugende. Uja munsi y'igiti, nja munsi y'igiti, uja mu mwobo, nja mu mwobo. Ndekura rero, ndekura ni rero. jewe na wewe. Ndekura Ntaho rero nja. tugende. Eh, Ndekura tugende none. Buke buke, hapana None ngenda ufashe kunkutagiza. nk'umuntu, ndi umunyororo none. Buke buke, hapana kunkutagiza. Okay, ndekura rero. Mbwira kujya wambwira ukindondera. Eh, tugende. Mbwira neza kujya wambwira ukindondera. Umviriza rero, umviriza, shireka tugende neza kubw'inyungu, si uko none urabona tugowamo. Reka rero tugende, tugende kubw'inyungu, sibyo? Umviriza rero. Ivyo nivyo ngize. Mwana yanje n'amajanja. Hodi. Claude. Karibu. Yego. Karibu. Sawa. Sawa. Ni amahoro wowe n'amasakoshi? Amahoro ya bukebu. Reka mve kwicara. Ibiriko wicara vyankaga, mwana wa mama. Abona ndarushe. Ehe. Ndarushe. Isi imbereye nto. Ni ibibazo gusa. Ibibazo vy'iki? Ibibazo. Icara aha. Urabimenye. Hemwe, reka nicare. N'ubundi ntari waha nyene, numva nta kibazo. Aha rero, umwana wa mama, ikinzanye. Jewe hahise nakubwiye ko yanyagiye. Ndabibariwe nayo ivyo bintu, nanje nivyo nshaka kumenya. Nari nje mpindaro. Indaro? Kubera urabona ko nataye umugabo wanjye ngo nirukiye ngo John ngo afise ibintu yagize iki, akanantera n'inda, bikagenda uko bigenze, kumbe ntivyari vyiwiwe, kumbe n'umuntu yari yasigaraniye ubutunzi bwiwe yavuye hanze. Rero avuze sohoka, turamusabye n'iminsi biraranse, nta n'isaha yaduhaye yo kwitegura, twirukanye nk'imbwa. Abagabo ni abana babi. John nawe hakuvuga ati reka twige ingene twobaho, ingene tworara. Urazi ico yaciye avuga? Yambwiye ngo ntawe tujana, ngo ntafise ajya. Ndavuga none bigende gute? Yuja niyo nja, nimba ari munsi y'igiti, nimba ari he, niyo tujana. Ariko Urazi ikintu yaciye avuga? Ndamukarira carambembereza. Urazi ko abagore turagoye kubembereza. Yanciye urabona nanjye meze uku, sinashobora kunyurwa wunda muhanda. Yagiye ngo turi kugenda buke buke, ati yanyereye kujya kumusubinyerera mu mazi. Je burya ndacyabaza, sindiko ndanagutahura neza. Mu busanzwe ushaka indaro yo kubana na Joe Claudia, umugore asiga umugabo we mu nzu akajya kuryamana n'undi mugabo w'ahandi, kandi azi ko amusanze mu yindi nzu. Je ndakwikwegera mu nzu y'iwanje. Ushaka kuntwara umugabo nanje, nibyo ukeneye? Claudia, urazi ko uri umugenzi ayo ngo wubusa yo gutwara abagabo, kandi urazi mu bampanuye warimwo. Sha, nta Gusa- mugenzi kumba kunyamihiye, nta mugenzi kumboga itetse. Nta mboga yawe nshaka. Imboga nariye naduhiwe, nabonye ku isi atari iyo kurya imboga gusa. Numpa amajoro 2 basi gusa mbe ndiyunguga. Aka gashanete kanje nzoja kukadandaza, sinzobura n'ibihumbi bingahe vy'itike ntwara muhiri wacu. Mwana wa mama, ntumbwire ngo je naraguhanuye, ntumbwire ngo ndaguha amajoro 2, ntumbwire vy'agatike nkagutwara iwanyu. Basi mp'ijoro rimwe. Ntumbwire vy'igice c'ijoro, ntumbwire n'ivy'amasaha 5. Ndiko ndagusaba ikintu kimwe wonkorera, wumvira mu rugo ukiri mwiza. Ubu jewe narihaye pene yo kubaka urugo rw'iwanje, sinkeneye ikintu kizoza kusamburira urugo rw'iwanje. Burya ngaha mu minsi mike nzoza ndahagarara harya ntinga ubugore buza buritembereza ngaha, kuko umugabo wanje atarahari, naba nagushwimiye kuva kera. Wibuke kuri umugenzi, basi girira impuhwe umwana ari mu nda, uhindara umwana ari mu nda yimegere. Kura yusige ngaho mu nzu. Iyaba Niba ushaka ndakurenda gufasha umwana, nibyo nayigutese. Umwana yemeye kumuta mw'ibarabara, ariruka aragusigara, aba arivyo ndagutora. Iyaba Nakubwiye ngo ndakwinginze ikintu kimwe ufashe mwana wa mama. Turakundana, twara abagenzi, ariko je sinaguhanuye kuja guta umugabo wawe uje kurera ku mugabo w'abandi. Nta mugore asiga urugo rwiwe waje kurera mu bagabo b'abandi. Kandi jewe sinarumvise ko wagaye umugabo. Je sinaguhaye uje kugaya umugabo wawe, nubwo umugabo wawe mumuvanga, mwubahe. Wagaye umugabo akurihira inzu, akwambika, utwaro yose atuzana iwawe, atanga igitutsi na gito yakuzanyeko. Nanje nawe umugabo azoba ariko arafasha jewe, nawe agutunze mu nzu, wamukorera iki? Wamukorera iki? Anita, ndiko ndakubarira, jewe akago kanje kari gasigaye ku mushiro gatoyi gusa rugomba rucike ngo masambure. Imana yarambahambonye, ndabwirwa ndumva. Nawe warahanuwe, warabwiwe, uranka kumva. Je sinaguhanuye uje kugaya umugabo ngo uje gusambura urugo rwawe. Kandi ico uzoza uramenya, abantu turahanurana, mugabo hageze ikibazo urikorera wowe nyene. Ibibazo vyanje ndikorera, ibibazo vyawe ukikura mu munezero, tuzokumvikana. Ariko mu bibazo je ntituri kumwe. Nawe uri umugenzi. Haguruka ndaguherekeze, ndakurenze irembo ngo ugende umvire mu rugo, n'umugabo wanjye ntasange n'amasakoshi ngaha ngo akago kanje gasambuke. Oya oya, zana tugende. Erega barya abantu bose ubona mw'ibarabara siko babishaka, ariko bo niwe wavyishakiye, niwe wanavyikwegeye. Genda uhonje, ingo ingo. Rega rero ugenda vyanka, vyabaye niwe wabizanye. Uriko uragenda, nta mpamvu yo kwikorera. He, tora ibyawe shaka, nta mpamvu yo kwibwiga. Je sindi umuportefe, jewe sindije kwikorera ibintu by'imizigo by'abantu nka bamwe bwe mudafise ubwenge, mufise umutwe mutazi ico mukoresha. Ikorere. Si wowe nari Urashobora niteze- n'ibitambara bizimvye sha. Uracambara ibitambara Batwirukanye bizimvye. yagerageza. Sawa, yagerageza n'ubu ntako bandaniriza. Ikorere wigendere, ikorere, ikorere ugende. Ariwe mugenzi nari mfise nazi. Umugenzi wiki? Umugenzi wo kuza kusambuza urugo rw'iwanje? Umugenzi wo kuzoza kunkwega mw'ibarabara ushira hajya ku karubanda na jewe? Ahubwo genda, canke ushaka nza n'umukubuzo nkubura umucafu, nibyo ushaka? Ego kweri, mwabonye ko ngaraho gwita abagabo badafise abagore ngaho iwanje, abagore mwahukanye ngaho iwanje. Ubu nabahinduriye, tugiye kwihurira. Kandi sha, ahubwo n'umunsi usanze ntari bwafungure, ntabyo kumbwira ngo twara abagenzi. Sawa, kumenga uragwaye. Singwaye, gusa ndarusha mvuye Kuri sare. Ariko nagomba undangire hariho umugabo witwa Masabo ubuze ahantu ari. Sawa. Ego. Basha Masabo yoba ameze gute? Masabo ku afise amaso manini ari hejuru. Ah, Masabo gucyanye umugabo muremure afise yirabura ikwafi afise ku- amaso ari hejuru. Uwo ndamuzi. Ariko hafi ntavyo nzi kuko ndamuheruka kera. Yego sha. Hama murondera amahoro. Ego. Aba uciye ngaha uca udugana ngaha uko onye hari ahantu hari uruzitiro rw'ibibobo uhageze azoba ari ngaho nyene. Rero gusa ameze neza. Ameze neza. Yego vraiment ni umugabo nyene yifashe kuba yataca abaye cyane, umugabo ameze neza cyane. Uri mushiki wiwe cyane. Ah, sawa, nta kibazo. Uca ugenda uko unye uca uduga gatonya uca uraba aho nakubwiye. Sawa, murakoze. Sawa rero, gira ibihe byiza. Sawa sawa. Hoji. Ni sawa buhoro. Ni sawa mama. Wifuze iki? Wifuze iki? Narondera Masabo, sinzi ko yoba hafi. Masabo ngaho iwanje niho asigaye ataha. Bandangiye kwaba. Kirahugana. Warubitse. Sheri. Sheri. Ngo hano. Oh, karibu cyane. Karibu kwanza. Karibu. Tuwafashe iki? Ganira na Masabo wawe. Wamubonye? Ah, pepe, pepe. Ah. Ushaka tubafashe iki? Nakubwiye icyo ashaka kumufasha. Ntabwo ko ashaka wewe. Shewe arantunze. Arakuzi nyine. Arantunze. Ishi. Okay. Ni umu ex wawe. Ndibaza ukuntu wasize unteye akagera urabyibuka n'amajambo wambwiye urayazi. Hama ubu sigaye mfise madamu nanje sha. Akubaha pe. Anyubaha, ankunda, anyitayeho. Ishakoshi ni nziza. Ndibaza yuko ushobora gusohoka. Masabo. Ndi umucumuzi imbere yawe. Mbega umenga ufise iki? We. Umva, haguruka. Be. Kizire. We haguruka mu mahoro ntangere. Iyi nda ni yande. Nyaruka. Unsohorere uno Be, banza mushenzi. urindire gato. Iyi nda ni yande? Ni iwawe kumbe. Masabo. Rusi. Rusi. Masabo. Rusi. Tugani. Iyi ndafise ni yande. Kumbe ehe. Nguyo ni mufatana. Iyi ndafise ni gwanje. Fatana. Hama mumbwira ngo ni yayi kumbe. Uyo ni waje ngaha. Kwari kunkina ku mubyimba. Wambwiye yuko ufise umu diaspora, sawa? Wambwiye yuko baberewe, wababonye. Iyi nda ni yanje. Sheri, yambwiye yuko adashobora kumbyarira kuko ndi umukoshi, sawa? Yarotse ngo uwo mutera inda kuko ndi umukene, je ntubasha kumutera. We none uri umukene ntandutera? Nanda ntera. None Masabo akanitwa n'ibiki n'ibiki ngaha. Yakurushe sawa? Yaherutse ateragira ubu arakwirukanye. Enyere yanuka, angira ibiki? Sheri. Umenya mugore wawe retizi. Ubyara? Simbyara. Nubyara wewe? Simbyara. Iyi nda mfise ni yande? Narabe. Ngo ntubyara? Wewe umva ndakubwire. Umva ndakubwire mbe yavuze yitwa umugore wawe ahe umu ex witwa Anita kwanza. Iyi nda ni interagirano canke niyo nashize muri toilette. Bivuga ko je barigereye. Ziba! He! Vira mu Hora! Woshobora Be kugenda. munsohorere. Nagende. Kwanza Rusi musohore. Sohora. Tugende nyarutse tuvire. We Rusi mutware irofa gusa uzajya Sohora. kumbanisha sohora mvire mu rugo he ishano gusa. Sema. Be kumbe ahubwo ntiyumva ariko be ndakubaza kajya akagore agakunze ubona ko ari akagore kazima mukwiranye uri ikigabo cyiza kibereye ku bana n'umugore mwiza. Wumva Rusi wenda kubwira ikintu kimwe ukazosubira kukabona kinjiye aho. Nzoca ndamuvuna aho. Uzotora umunana harya. Nibiki ko umufunga amaso uzotora umunana. Nzoca ndamwiyicira jejenyene. Anita! Aya mashakoshi yatwaye ko mbona ufite isura y'ikigongwe uri kurara izo shakoshi zitwaye hehe? Mana, sorry. Ugiye? Nabuze iyo nje niyumva. Wewe nyene? Nabuze iyo nje niyumva. Uribuka ndaguhanura wabanishije amakabutura? Uribuka amajambo wambariye? Ati nabuze iyo nje niyumva. Ahubwo woraba icyo bomufashe indaro y'umunsi umwe yonyine irahagije ijoro rimwe. Ushaka? Ibisigaye tubyihore. Indaro y'umunsi umwe niyo ushaka? Niyo ukeneye? Wamukoshi we ndaguhanura wa indaro y'umunsi umwe yiki wamuhimbiriwe. Indaro y'umunsi umwe irahagije. Ngene gasa. Ndakuvumye. Indaro y'umunsi umwe naraguhanuka murabe ko ataco maze wamukoshi we. Ariko marayike kubuwande. Aho muhira baranyakiye. Basa okay, reka ndakwereke. Iyo mwanse Masabo, tora. Mbega Masabo. Masabo, kumbe wajama kukira.